ХӀара РабиӀ ву-кх. Шен 24 шо хан йолуш кӀант ву хӀара. Иштта доьшуш ву хӀара. Даимна шен могушаллин дика дан гӀерташ, дика дерг дан гӀерташ, шен дегӀ чӀагӀдан гӀерташ къахьоьгуш вара иза. Шен накъосташца цхьаьнакхетар дукха дезаш вара иза, хӀора Ӏуьйранна вадар дукха дезаш вара иза. Могушаллин дика ду бохуш. Иштта шен могушаллин дика дерг лело гӀерташ вара даимна. РабиӀ бусулба къонах вара. РабиӀ Делан къинхетамца ламаз деш вара. РабиӀ дерриг ламаз шен-шен хенахь дан гӀерташ вара. Деле гечдар доьхуш вара РабиӀ. АлхьамдулиллахӀ, Делан къинхетамца. РабиӀан гергахь иштта цхьацца вон хӀумаш дара, нагахь зудабераш телефонаш еттара цо. Сан ницкъ ма ца кхочу хьо ларъеш, ахь дукха хан ма ю вайшиъ ган, связи далийта, вайшиъ вовшийн гайта бохуш, иштта къамелаш деш, ша телефон еттара цо. Хьо телефон хьаоьцуш ма яцара, телефон тоьхча къамел деш ма яц хьо бохуш. ХӀора дегӀо далар Ӏовшур долуш ду-кх хӀокху латта тӀехь. ХӀора адам далар Ӏовшан ца долу-кх. РабиӀ воцуш цхьа хан йогӀур ю-кх цхьа шеко а йоцуш. РабиӀ марчо хьарчийна, кӀай марчо хьарчийна латта хуьлур ву-кх. Вай хӀора а иштта вуллур ма-хиллара. РабиӀ, хьо а, со а, хӀай сан ваша, кечвеш а, вайшиъ лаьтта хуьлур волуш ву-кх. Иштта дӀадер долуш ду-кх вай дахар. ХӀокху дуьнен чу дерриг хӀума дӀадер долуш ду-кх. Вай хийла яккхий планаш йохуш Ӏа, амма уьш кхочушъянца дӀадаха дезар ду-кх вай. Амма тахана шен вист хила езаш хилча, РабиӀ ша дӀакхелхинчул тӀаьхьа дийр долу къамелах лаьцна эр ду вай. ХӀокху дуьнен чохь ша яийна йолу хенах лаьцна цо. ХӀокху дуьнен чохь вай мел дина хӀуманах вайга барт хоттур болуш бу. Цунна вай дохко дер долуш ду вон хӀума хилахь. Дерриге хӀума сихонца дӀадолуш ду-кх хӀокху дуьнен чохь. Къематдийнахь цунна АллахӀа хьесап дийр долуш ду-кх хӀокху дуьнен чу мел динчун. РабиӀ сатуьйсуш ву ша эрийна хан Далла муьтӀахь хуьлуш гӀертахь. РабиӀ дӀаяхана наушникаш, РабиӀ, хӀун ю хьан лерехь еш, РабиӀ, ла ма догӀа музыкаш, РабиӀ, ма догӀа эшарш ла бохуш, къематдийнахь РабиӀ дохко вийр ву-кх ша дуьнен чу динчу хьолан. РабиӀ ша картанех ловзуш, сигергаш уьйш яийна хан дохко вер ву-кх. Къематдийнахь цо эр ду-кх: «Давис Ӏадитина хилира-кх аса и сигерг. РабиӀ, ма оза и сигерг, РабиӀ, ма оза и сигерг, РабиӀ, могушаллин гӀо ма ю иза, РабиӀ, АллахӀа хьарам йина ма ю иза, РабиӀ, хьуна къематдийнахь хьесап дийр долуш ма ду, РабиӀ, ма оза и сигерг, РабиӀ, Ӏадита и сигерг, РабиӀ, РабиӀ, ма оза, АллахӀа бекхам бийр бу хьуна». Ша динчу Ӏибадатана и дуккха а дина делахь а сатуьйсур ду-кх цо къематдийнахь. Ша йинчу кхин дукха хин хилира-кх. РабиӀ, паргӀат эцалахь ламаз. РабиӀ, хӀора меже нис юьллуш эцалахь, РабиӀ, ламаз. ПаргӀат эцалахь, РабиӀ, ламаз. Иштта ша АллахӀе гечдар дехар, ламаз дар дуккха а дина хиларал а сатуьйсур ду-кх цо. РабиӀ, дуккха а АллахӀе гечдар делахь, РабиӀ, дӀа ма гӀолахь. РабиӀ, дуккха а гечдар делахь, РабиӀ, астагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ бохуш гечдар делахь, РабиӀ, дӀа ма гӀолахь. РабиӀ, ма гӀо дӀа, РабиӀ, гечдар делахь АллахӀе. РабиӀ телефон йича хенана дохко вер ву-кх РабиӀ. Шен тӀе иза йоӀе къамелаш деш, хьо йогӀуш ма яц, хьо гуш ма яц, хьо телефон хьаоьцуш ма яц бохуш къамелаш дохко вер ву-кх иза. ХӀай сан езар, ма дукха хан ю-кх хьо ганца хӀора дийно хаза луш ю-кх хьо бохуш динчу къамелан дохко вер ву-кх иза. РабиӀ, хьуна валар дицделла хилла те, хьо валар ойла еш ца хилла те бохуш. Сан хьоьга, кхин хьоьга хьежа ницкъ ма ца кхочу сан, вайшиъ цхьаьнакхетийтахь, свидание дахийтахь бохуш, со дуьнен чу динчу къамелан кхаа дохуш къематдийнахь дохко вер ву-кх. ДӀаяйа, РабиӀ, телефон, дӀаяйа, РабиӀ, телефон, ма де зудабераш къамел, РабиӀ, бохуш дохко вер ву-кх иза. РабиӀ сатуьйсур ду-кх хӀокху дуьнен чохь ша дина долу гӀо хӀумаш дерриге а Давис данца нисвелира-кх ша аьлла. أدرك أنه سيقابل الله تعالى. Цхьа шеко яц-кх, вай дерриге а кӀай марчо хьарчош латта духкур долуш ду-кх. ХӀокху дуьнен чохь вай мел дина хӀума дерриге а дӀадер долуш ду-кх. Вай мел дина долу ламазаш, вай мел дина долу дика агӀонна, кхаа долчу къематдийнахь АллахӀ дуьхьал дӀахӀиттина вайн бекхам бийр болуш бу-кх АллахӀ Дала. И дика далахь диканца, и гӀо далахь гӀонца. Хьо а, со а, хӀай сан ваша, иштта кӀай марчо хьарчош, вайшиъ латта хуьлур волуш ву хьуна. Диц ма делахь, сан ваша, диц ма делахь, сан йиша, вайшиъ латта дуьллур долуш ду хьуна, хаза кӀай марчо хьарчош. Къематдийнахь Дала эр ду-кх: «Хьаэца хьайн тептар, деша хьайн тептар». Ахь дуьнен чохь дина долу диканаш, гӀонаш цу дийнахь вайн гучудевр ду-кх. Вай хьарам йиттина хила йолу телефонаш, вай хьарам динарг ша дерриге кхана догӀучу къематдийнахь вай тептарш схьадеш цу тӀехь хир ду-кх. АллахӀ Дала вай тептарш тӀехь диканаш хилийта вайх цу дийнахь.